magumplak ditu, Luh, alih banyi tongos, Luh. Nyén tamblik truk, nyén banyi ditu. Wah, Pajero Pangastuti. Wantian sulat salit katun katin kanang siung temaka. Wah, teteh-teteh lidah nyapuh jagat. Pang kéto, pang kéto, belum. Patut nyi gambahan bok nyi jani, Luh, ja makejang, Luh. Dengkleng, dengkleng batis nyi, Luh. Dini bebesuang kawisésan nyi, Luh. Édéngan, édéngan, Luh. Mungkin ja nyi maan palugrahan jani beédéngan, Luh. Nah, dadi apa ya Nyai bisa sulung kesaktiannyané jani? Waduh, kanang paréncangan Sri Paduka Betara. Paréncangan Ida Hyang Betara makasami. Mai, mai, dong tolih-tolih jani. Ada peparengan. Dini ba jani ngaé tongos banyi, Luh. Dija patut nyi ngaé tongos, gebrasan-gebrasan, Luh. Dong magumplak ditu, Luh. Munyin apa? Waduh, ki kanang buta putih. Jin. Sétan bergala berkali ketekene waduh kanang super raksasa. Waduh, nyatur désa mati. Pang kéto, pang kéto, belum. Patut nyi di pempat, tadi tu ningali tongos, belum. Yén suba di pempat adéng-adéng nyén di tulung. Enak pada kelarakan gati di kanang pagelaran. Aduh, tumujuk kita marang di kanang keliru aja. Yan sang sida matemahan kaguyangan warak kasila. Sayu ati niki. Nidun pinaka sisian sira waluna. Inggih patut, kamu jani malebang banyi, Luh. Ngaé usaha sira ngaé grubug banyi di Kediri Raja, Luh. Benahan-benahan nyi nengkleng, Luh. Kali jero kejot-kejot banyi, Luh. Enak kita pada wanyu kutuwa. Wanu kalangken batin kanang akasa selawaning pertiwi. Mangda masikian angkasa lan ka pertiwi nika, Luh. Rikalaning usan unggal katin kanang akasa kalawaning pertiwi. Ngalangken katin kanang dasa aksara pategahan dasa wali. Tangan gelepang dasa aksara nika, Luh. Dong gedé kéto, Luh, jangan takut, Luh. Iya. Jalan jani ka Kediri Raja ngaé uug ditu, Luh. Lapakan kasidan ruk-ruk itu kan. Aduh, aduh. Inggih, titiang. Bapan Kantin Kanang sisya sedaya wonten walaken Kantin Kanang. Sayuwakti sami sampun trepti nika mamargi nika, Ratu.